Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, a zi zene Awang Riame, zai nemai hechitkeu hezie 2 kum 2022, rimai tingchu gu Zeme ma nsa, i ne Zeme kune haimena hangge pau gai dai ra de lei. Anui ne nzalangbe peu, zai anui ne hunglangbe peu, Zeme ruage heleu tewchi gaksangbe peu zai Zeme film gu actor railangbe peu, Daniel Pame gadibe rasam ze namai ge nangnui haimena suage rangchi chiak kai dai gu lei. Gadibe peu zi zene Daniel Pame zai pe peu zi zene Kutningbe Pame zai pa zene Poklong Klo Manipur, Tausiam Subdivision, zai Tamenglong District gene lei. Zai Daniel ze chuikau gai zai tewchabe peu zene Grayson Pame zai pe peu zi zene Nengtandun Pame, zai pa du Temjang Klo Loktak Project Manipur gene lei ze kacheu lei. Zai penai ruage mpuimi bambe pui zi zene Zeni lei ze cheu, zai peram zi zene Nagaland Samzeuram lei ze kacheu lei. Tettibe ge i ma nsa pau gaibe ze du, i ne a sui nnum ne zai i ne chî lube gene sapatbe me lei kagene, witnessme dagene mpau tau lu zai witness ne samsabe seu lume ne a suage pau gai bei ze i du pau gai gu de lei. Leuse du namai ge du witness sakipui sua sing gene sam seu lube sam a suage rangwang gai daibe sam ze nangnui haimena suage rang gai dai gu lei. Zai gadibe peu Daniel bezu ge bezam ramme bambe, zai beguang ge bezam bambe, zai kelambia du bezam, bezam tew ndi ni ze herui lei kacheube anui haimena ngau du ngau lei. Chipau ziegene ziemmena gekieme ne bezu ge bezam bambe kautewbei ne bezam pat kau mei kacheube chî neime ne lei misongga ze bambe ziegene rangchi gai gu lei. Nrompeu Grayson Pame za Manipur zai Nagaland zai Assam gene hemei kibe ramme teikeu ze Delhi ge teikeu chang gai ze hemei kibe ramme pa delivery zuaro ze bambe peu lei ze kacheu lei. Railangbe ge Daniel benai chi heleu mpui Zeni kacheube pui Samzeuram mpui runne room ge bam lei ze kacheu lei. Kagene chi Samzeuram heleu mpui zene hemei kibe tew gai nei dege order tew gai bei ze chi Grayson Pame a hemei ze pe ki gu zai pe gu room ge teiwang lei ze kacheu lei. Chipau luage Daniel ze tew ze sak ze bam lau da, kedeirei ge mi du tew ze sak ma lei sui gu du cham lei leuse du Daniel Pame lei ze chipau hi sing ze tew ze sak ze bam lau da. Chipau luage Grayson Pame ze chige hemei teiwang lu gu ze Daniel ne mei nune pa ne sak kai nei ze chige ntau herua gai mei. Chipau ria anui a chi chang ma leuse du chige nrompeu lei ze herua gai da. Chipau lu hi sing ge Daniel benai chi mpuimi kakge ze kecheîna heleu herangme gu kakeleube sam bam ze Daniel ne mpuimi du ze deizat kai bei lei, kepei bei lei. Zum bei mei kepei bei mei nune kepei ka'nchi mei kepei henu mei kacheube chi ma da leuse du kepei bei lei ze kacheu la. Chipau luage nrompeu Grayson Pame ne sa ze anui rehangme ne mpuimi du kepei zai dei ze bam ra hangge pa ndeu ga lei ze acheu bei lei ze sa lei. Chipau luage ze Daniel nai nrompeu kakge ze kakeleube pat ze hangna kahegei ze keke ze du zum, keke ze du acheu ze temtei lau da. Chipau luagene Daniel zu ge ze pezam ramme ze pat ra hangge nnum gai de lei. Kedeirei ge anui tew du tew zai sak du sak menia lei, zai hegei du kahegei menia lei. Leuse du tew ze sak nzu dim du anui ningchi ra lei. Chipau luage Daniel benai chi Grayson Pame tew ze sak kai lu ze keke ze temtei ze hegei ze bam luage ze i ne chibe tak ge ze Daniel ze meneu nzu dibe ziegene nrompeu Grayson Pame du ze duilak tibe ziegene nrompeu Grayson Pame ne Daniel du ze beumi ne ra hangge nnum gai de lei. Zai Grayson Pame ze Daniel benai hegei gai lu ze pa tat dai ra hangge tatkeu di de lei ze kacheu lei. Kagene Daniel zene chi mpuimi du ze nang ziegene anai chuna Grayson benai anai kahegei de lei ze mpuimi du ze tewkeleu gai dai beibe ziegene mpuimi ne nrung gai dai bei ze chi nrompeu Grayson Pame ze hang lu ze ngkam chuiba gu ze Daniel du ze chui kau gai de lei ze kacheu lei. Seuwangbe tak ge ze kuaine chui gaibe ku hangge anui seu lei leuse du aigum ria ziemmena keringbe tew ngga rabe ria ze chui kau dina kuaine ze chui rabe hangge henum mai ta de lei. Ngau kahenabe zai ngau gailakbe zai ngau kahemimeube gu bam lu ze chui kau gai ra hangge anui ngaupat de lei. Zai chi nrompeu Grayson Pame ne Daniel du ze chui kau gai lube chângge Daniel za chi kedei kang ge ze tumang gai ze bam di de lei ze kacheu lei. Chipau luge chi mpuimi benai Grayson Pame ne ning hereu ze Daniel du ze kuakchu gai de lei. Kuakchu gai lu ze Daniel du ze reheuki clinic pechu cheine dressing tew gai ra hangge pe pei ge bezam pat tibe ze teleu gai ra hangge nguatat ra hangge ka de lei ze kacheu lei. Kagene step gene ngkeu dai dege Daniel kau kakdai lei ze acheube du seu de lei. Zai chirun mak ze Daniel ne perata ze pechu chui kau nchi ze kedei kangge chui kau gai beibe ziegene perata ze pe kangme du phone tew bei dege nrompeu za pak ti de lei hing ze, doctor du kû gerei lei ai lu ze pak ti ze wang ta di lei ze sa lei. Chigene Daniel Pame ne pe kangme ramme je call tew gai bei ze pe kangme ramme wang da. Pe kangme ne wang ze pechu ze reheuki, pe pei pe zam tewbe teleu ’nchi gai ra hangge, dressing tew gai ra hangge, bandage pi gai ra hangge, ngua tat ta chipau luage, ’mpuimi za tew tat me lei ze acheu lei. Chigene tat lu ze reheuki ne gene wang dai ze, Daniel Pame du ze room ge nguawang chang gai da chipau luage Daniel Pame ze pe pei tew sang lei ze, reheuchi pum kena, painkiller gumbe ketewbe tat tew ’nggabe, reheuchi pum kena tew gai lu ze, pa zei du zei di de lei ze kacheu lei. Zei di ze tingchua ’nchat 10, 11 hige Daniel du ze ’ngkia gai de lei ze kacheu lei. Pechui lube runne pe pum du ngai ma, kane penui â ning aibe tak ge Daniel Pame ze tingmuî tew ze sak kai lube ziegene zai pe dage pe zam ramme bambe ziegene chu lak lau lei kacheube hangge ning gai lu ze, pe pum ge pe zam tewbe ramme, pe zam ramme hedui kelum ne hui gai lu ze, Daniel du ze sau gai dai ni lei ze kacheu lei. Chipau châng kenak kai gene Daniel du ’ngkia gu dai ze, penui ne ’ngkia gai ze, henum sia bi di ze, Daniel du ze chui kenu kai ge, pe pum â ngai ta di, pechui lube run di de lei ze sa lei. Chigene Daniel Pame du ze pe kangme ramme ne reheuki ngua tat da, reheuki ngua tat raibe ga, pechu ze teleu chi lak lei ta di ze, reheuki kedime, mâ kedabe reheukime ngua tat kai kedai da, chigene Daniel Pame du ze kateleu da, teleu leu ze tingmuî ’nchat 1, ’nchat 12 aigumbe hige ze, Daniel Pame ze doctor ne sa ze, i bi de lei bei dege, chige bam ramme ’mpuimi ramme zei ra hangge zai penui pum sau ’ntak kai ra hangge ze tat ti de lei ze kacheu lei. Leuse du ’nchat 4 aigumbe hi chang gai dai dege, Daniel Pame ze ga de lei ze phone tew hang dai de lei ze sa lei. Aige kecheîne a maning a gu opinion ze sa gai dai ra de lei. Daniel benai ’mpuimi ze kat-kat ze hung ku mei penai kanggia ku mei ’nggia mak ku mei ba, chi ma zai chi runne mak ze saki tewbe pui ne lei ze sa du sa ma lei. Chipau ziegene ’nruampeu Grayson Pamei ne chi Daniel benai ’mpuimi kakeleube kakge interfere tew ze, penai kakge keleu gu ze, Daniel Pame tewsang zu ni mei chi mak ze kedadau pe peireige tâtew kaibe ze kecheîna ning ’nzei makbe bam de lei. Chi runne mak ze Grayson Pamei za anui Zeme du ma zai Daniel Pame lei ze chi ’mpuimi peireige tew ’nsia gu lei bria tew mera hangge ’nnum gai. Chi runne mak ze pa ne hang dai lu ze Daniel Pame du ze kuaine ze chui mak ze rangkai ze peran kai ze chui tuâ ra hangge ’nnum gai lei. Chipau ziegene ngaikeu ze ’mpuang chi sang ze ’mpuak kaibe gene pe pei ze ketau ’ntew ze ketau ’ndin ra hangge a maning ge za ning pa kai de lei. Zai ’nruampeu Grayson Pame ne lei ze Daniel Pame du tewcha nei ze tewcha ma la lau lei, pa du tew du tew mau la lau lei, leuse du a maning ze kecheîne aigene sa gai de lei. Zai chi runne mak ze ziemmena gekieme ne Daniel Pame zu ge pezam ramme bambe zai peguang ge pezam ramme bambe zai ’nruampeu zene Daniel Pame du chui kau gaibe gene pa keringbe ga dibe ziegene case tat kai nei me du du misongga ze lamui lei. Chipau ziegene anui haimena hesua lunghang ge ’nting ze lung ra zai chi runne mak ze mâ keta leine ge ningchî ze lung rabe ziegene aigene kecheîne leuse du ’ndu lia gai de lei. Zai anui ne ’nzalang zai anui ne hunglangbe peu Zeme singer zai Zeme film railangbe gu actor Daniel Pame gu kechaipum ze ’nzenai hechitkeu hezie 1 kum 2022 bamai ge Delhi IGI Airport ge tingchu ’nchat 10 ze minute 30 higene pung hang ze Manipur Imphal Capital City Airport ge ze hegî ’nchat 1 ze minute 30 hige gutchang de lei ze kacheu lei. Zai chige gutchang gai ze ziemmena gekieme ne pechu hegui kuâ ze bam kuame bau zene pechu kenui gaibe tâtew gai zai hengeu pei gai lu ze Manipur Imphal Capital City Airport gene pungkeu dai ze Tamenglong pungkeu chang ze tingmuî ’nchat 9 hige pungkeu chang de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal gene Tamenglong Daniel Pame gu kechaipum pungkeu chang gai ze ziemmena gekieme pe kangme ramme ne pechu hengeu tew gai zai kenui gaibe tâ ramme tew gai zai chi runne mak ze kechîngme ramme ne pe peireige samki i kibe ramme dam gai zai kelum gai lu ze tingmuî tingba ’nzenai Tamenglong gene pung hang dai ze Poklong Kelo ’mpulo ze pung hang chang gu lei ze kacheu lei. Zai aige Manipur Imphal gene Tamenglong pungkeu changbe gu Daniel Pame ze ziemmena gekieme ne hengeu pei gaibe zai pechu kenui gaibe tâtewbe ramme video ramme ze misongga ze kai ra hangge lamui lei, leuse du video ze tiesang ra hangge chang dibe ziegene video ze kai cham gai gu lei chigene nangnui haimena ne pie gai neime za rang gai de lei. Aigene i samsa ba loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ’ngking gai nibe ziegene haimena ze tuâ de lei.